Maqta. Baar sabasında deñiz tuzunıñ qoquları çöl yuşanınen ve küneşniñ nurlarından isingen sıcaq topraqnıñ qoqularınen qarışa. Amma. O sabanıñ qoquları diger, raatsız, söneyatqan ateşniñ qoqusı kibi ağır edi. Olar tañ atqanda keldiler. Yabancılar, sert sesleri keskin pıçaq kibi tınçlıqnı yardı. Men afırdım. Zıncırımnı üzmege tırıştım. Uvuldap çağırdım. Saiplerim qapıda turmaqta. Ana küçük Amet oğlunı bağrına basa, baba büyük qızını qolundan tuta. Ağlaylar. Men olarnıñ öyle ağlağanını iç te işitmedim. Soñ olarnı azbardan quvmağa başladılar. Men birden atılıp zıncırımnı yırttım. Yatnıñ birisi maña qıçırıp uracaq oldı. Küçük Amet, tiymeñiz köpekke, dep maña çaptı. Babası yatnıñ yanına barıp, Al köpekni özüñe, o aqıllı ayvan, dedi. Maña seniñ köpegiñ kerekmey. Davran ögge! dep cevaplandı yabancı. Küçük Amet meni körip, ağladı ve anasına sarıldı. Soñ olarnı maşnağa oturtıp alıp kettiler. Men dayanamay, olarnıñ artından çaptım. Uzun tozlu yol, dağlar, bağçalar bitmegen yol kibi köründi. Pancalarım qan qanamağa başladı. Amma men qulaq asmadım, çünki olarğa yaqınlaşqanımnı duya edim. Ğaliba taptım. Tanış olmağan bir yer. Demir ve kömür qoqusı burnumnı yırta. İnsanlar, sanki dersiñ.